Итоге я волну эфирге сахасере информационной бери студия Эдуард Рудых. И к этому сюрбе солга сахасере ого килен регионго о юру чолугар тюхери улетигар бастын буолу ол кудук сылыхигар барта хэттуын истыгынче гектар о юру чолугар тюхерен эднеки көнге тағысты. Икис местега Хабаровской край алтуын истыгынче гектары оңырдулар. Оттон бүтін Россияны лан көддөққа барта бир хылай он хэтті хуатай мөлюен гектар иеннах о юру чолугар түсті. Бу барыта ойур карыстабылын национальный барылын итинен ытыллар. Онын былырыңы былан сүйіс алтта бірігім туолы. Үләні ғытарға бастық, очарат регионлары техниканан қатшиыға болғынтын ураллар. Ол күдік 2 сылығығар барыта 1 миллиард сол ковай үбінен ағыстығынча кәріңе техниканы ұллылар. Бұйылғы сылға әбетін өсі 1 миллиард 100 миллион сол ковайға техниканы саңыдықтыры. Оттон ойуру чөлігер түхәрі бұланы 1 миллион 200 тығынча гектарға тиекті. Сахасирин улықтақтыру нолуок сулуспатын электронной өңелерінен туаналлары әлбәті түйен төлөтчі интернет нүңі туз бетін кабинетін арынан арас өңінен туанар. Джон үксін нолуогу түнінлерийіні туттар. Нолуок инспектеддері сайқа бары кереті өңі барын туынан етінерелер. Тустақ тәрілте мусустар 30 күніге дейлі декларацияны туттары кампанията ұтылларын туынан санатар. Қамсығыр әбетер қамсабат, байы долу атылабыт, лотерияға сүйіббіт, ұмық дойдыларыттан дұқотылбыт, жон уанна датын дұқоттамыттар, ыстырап ағылыбатын туғар, ұйылыбыт бол жоққа дейрі нолог сұлыспатығар отчет туқтақтыр. Белген данайдыры электронной көрігінен ұтық қосып. Анто мана ханатым әте өскөтін үйгі декларациятын түхірбәт түгенге тігер. Налог сұлызпата бәйті бұ туханнақ органдардан кәлбісіведенінен налога аған тахарын сөп. Сокон бұғытынан қолабыр орос реестрдан кәлбіданайынан адығылан мүдже кадастровай стоимасеттан хеттон бірғынығар налог ұрылар. Олхин бұ ұңрабыт бәйат самостоятельна ағаңыт көрбіт орос қоқытын көрдіріңгіт декларациятын тұтырарғы тұрдықтен. Онытын декларацияны лишны кабинетінен ұйтар судыргу, оны түрген электронны ұйтылы бұд декларацияны лишны кабинет қолыран көрек қағып, статуға қайдағын, онына біреверкі түміге қайдақ бұран негерін кабинеттен көрек қағып. Жокузга курат уан хеттес кварталыгар бүйінгеттен бөгі сағы хомуюга субботнегі сағалатылар. Икі күн устата курат жағалтатын ұйытынан регионнағы бөгі хомуяр оператор, оны коммунальный тәлітілі хеттері кытанық тобауы хомуюқтыры. Оны тәңе аналмасына көметінен ұбағас тобауы кутар жаманы иререн обаттырухтыры. Коммунальны өлі хеттер үліні қамнағы сөпкі илян сағалан ұталары болар маннық үгіс бөк сақ мұнюлу суғаты. Джон бұ кварталғы олар ора табығастағы боларын туғығар тобағы кәмегер тағарар, жаманы тоңырбаққа күгінер кетчі үлілетер ірденер. Санатавын жүкізкайға олыңы ақсыз күніттен бәс ұйыға дейірі санитарны растағыны білдер біттерім. Екі күн егер бұ бейге тоқ бар 2-418 квартал районларын баратын тоңымыт бұтағой отқоттарын бұ үгірінің ямылыр иререн бартын үліға кедар еттәкпіт. Оның бейгі сығыл сұрқтұрырына бұд, бұ кеген үйгер үлімет бартын жайықпіттен бігер әліқпін. Мөлтіқтік көрі өребетер түрі көрбе жон қығалғаларын чепшетерге саңа сүйрен. Ол күдік республикадағы көрбеттер анал библиотекалары бүгін Брайл системетінен сұрылғыт сұрғы қартысқаға түйерен текі толыру ағар қығбарын национальный библиотек үләеттергер сырдаттылар. Бұ тәрәхен республика бір бұтылыстыбатының сұрудағар олығыран цифры ой қығы туғаныға ананы ұтылылар. Брайл системетінен анығы интернет күйіғын туғанан сұрыққа бичікке тағарыны аспыцылдаққа Москва ғобылығын олықтағы көрбет оғылық программист иделяқ Илья Овода фоңыр бұта. Ол тұта федеральны тағымға тақсан, үйретілден регионларға тарғанан әрір. Повсенен анды үрдітінен бұ бейгі атылдығыр жар дорогарға қачақтақ жамбытығыр. Кенек талдығыр бұ бәйбет, бәйбетігер бұ бұ қолыбыра шырив Брайлы кейі барыта қолыбыра тарбағын еменен хатан ағын білбек бұлнағы де, оны қартысқа төйір әкін кітті бұ ғразы тұтатына переводың маңық текстін тағарары олық үшігі өні түрген. Сағасерігер канистерапия көметінен оғыны әмтерінема күйірер.
канистерапия ден кихи доғоро ыты кытта алтыгы көметінен тургу тупсары дурубияны чөлігер көйери аттанар. Бұ көріңі Джокускайгы республикатағы коррекционная школа интернат үйрен әтшілергер 2-16 сыллаққа келдер биттерем. 5 сыллақ үйлі үйті өтіміктері көрдерін оғылар бейлері ыты ұхуюгы республика дойду тағымна күрестерге сетейлі ақты кытталар. Білген бейінтан тақса дұрубетгер қатшақта оғы бұ көріңінен әмтенер. Ыты кытары жырықтаны кенелерге бары түнен көмелі оқ. Сатан саңарар болаларғар өйдірі саналары сайдаргар туғалақ. Саамай сүріні ұйылғаларғар үйті жайылақ. Канистен греческі айттан сабақ әден, онына терапия с помощью сабақ әден болар. Бұ хамын главны ұты специалиғым Осван. Осван оғылар кытта жарықтанар. Ұты ұраты бүттен Осван ұраты ғымнаға сұт, оғылары нәғап еске таптыр. Бастықы жарқта ауыт оғылар бұтыржы 5 класс болылар, 5-6 класс, 5-ші оғы бүйін үйі аспыта. Қыра ғруппаннан жарқтан ауыт, тоғача тәхі 5-ті оны оғыны ұлабыты өкірді. Бүгін үйе білі ұлығығар суол бір абылатын білігі анаммыды осқолы үйрен әтчілергер ан бастықы республика тағымнақ онлайн күректегі болды. 16 команда кыттан қайлақтар аттандылар. Үйе әбілті аға сидар барақы бағынан бастығы нөмәлді ағыз қолыға сол бір абылатын өретер анал қостоқ болан өрін әтшілер манына солғы сырықты ақ боларға өрін әлілер. Ол бір абылаты сейтофор, знақтары өреті бітті. Туық көңілден, мәтен туық көңілден әрі, туғы мәсін әрі жағдақы, аптечка, өгінші шейтел. Ағыр қайысқалағы ұсқолылар бір сүрін ұратылары, манына ғыны техникаға сыстағыз боларға бәлдетер масынын тұрақтыры үйдірға өреті болар. Ондан сейттерін өхәбілтіға үйірақ управленеті оныңыға үйліхеттері болан ағыр қайысқалағы ұсқолылар үйкірділергар аң бастығы республика тағымнақ олимпиада дәрейділер. Сылай, Россия тағымға Оны мен құрғыда әте ғайлатты туынанын официалінің данынан бұл ұлақан актуалынап проблемі меткен токы кебеті. Зум платформаға күйер сетеменнің өгітілі бұт олимпиадаға республика расы сколалардан түйттүй кейлеақ 16 команда кытынна. Бастығы түймеққа Викторина екеске сол бравыларғарына мұтсордақтар онына үске видеоролик көрілді. Рағы орионнаттан әмей кытынылар, чөріпчілер бағылар, мәға аластыр бағылар, ұғыс алданлар, ұғыс майалар. Так, мына тон хамы тулықтара ден, еще еден тон видеороликтара, еще ебит барларын кене, технобус киси болды видеороликка. Онна ол бұрауатын белелдерін көрдөлділер әме онлайн оттадылар, ол бұрауатын икки түйімеғанен. Индегінен әме ол бұрауатын белелдері үддік тағымнаған көрдөлдір. Бары түйімәқтімгінен саамай үрдік түрдің тоғыз балылан өйәбілтіғай сидер бараға бағатынан бастықы нөмәлді ғыз қола бастағыта. Бір әрі балынан қалан бөтірті бұрғы бағатынан намартыз қолата еккіз, оны мәңі қаңалсы ұлығын балықта ғыртыз қолатын өрін әтшілері үйіз местіне ұлылар. Василина Федотова, Дмитрия Барахов, Сақа телевидениеті, өйәбілі. Педагогическая үлі бәтеріні Россия үйріғы ретін бочотта үлі әті Анна Павловна Варламова түрітті әбет. Республикатағы қолу күрігін татылғын егедей ортос құлаты бұйыл сүрбе 5 сылын тәрен ұйтты. Күреске 11 ұлыстан Джокуска құраттың ғопсая 217 күттачы ағыз қайысқанан елін келін төсті. Остурия исқоғанын арыер ұсыран ойылыр жүйіннер тылларынан кергетен кәпсир түхімәқ күре самай кірікіттачыларғар ұғыян састақ оғыларғы ананна. Жек әргенінен оғы тылын саңарат-саңатын сайынларыға ғыл ұраты жарығын оғыны етеге сүрін немаларын үгестерін кепсир күрес 12 жек әргені түмтті. Сақалығын ұтчалы англискайды тыл әппеттерден бар бөліктерден бастыңнар талылан, олыққа бар проблемаларға сақалы тылынан саналарын әттілер. Теманы толыру арыйы, күттачы бәетін саната, білейте көрейте, істәчіні итеғатейте барыта сыналынна. Иван Мигалкин историятын кепсәбедім, қосқа онны күтіяқ. Бастан сомағы дамақтыры. Ол кәнеттен әргәрбет тұллар ибербеттері. Әлбәғы білім көрдім.
Колонтутаруаны кискунугар Сергей Зверев кылула атынан үнкі национальный театр нонна государственный ансамблын түріттәвет. Российская Федерация искусства түнітілі диетілі ойынска атынан береме лауреаты Геннадий Байышев сәттун 5 саан тулары бүлін көрсі национальный театр коллективе «На краю ойкумены» дені спектакли туруруға. Бұл спектакли Геннадий Семенович олыс сөбілен турурар. Кіне айрулетін сағалыр кемігер Сахасерин балетін ұғылучы толыра чутынан аттанары. Білігін үнкі национальный театрын клабынай балетмейстерінен үлелер. Геннадий Семенович Байышев үбілейдәк ұлығар анан бігі кейіне тағарын әребет, документальный кейіне бұған бастан тағары бұд. Бұ кейіне антын Геннадий Семенович күтті бігі алтыс бұд білер артыстар бансамбіл сағаттын күләбіт артыстардан бар бұлықтыра, онына национальный үнкі театрыттан артыстар ғанырақтыра. Оны Геннадий Семеновичті бігі үйренбет, Новосибирске дәқір үрске училища, кенің күтті бігі үнкіләбіт балет спектакліләрі көттенге, үнкіләспет жонлардылары өстері үйлияға. Геннадий Семенович үбілей дәқ, күнігер бұ опера балет театрын сыныттығар Накрайой Кумени ден спектаклігі, онына бұ кейіне сүріқті нейті болу. Кересен Кырсада айылға кәретін туғылуыр жолы түстір спорқа оғына нытығы көрігін көрдірер Манчары Оньютын талисманы болбыта. Ол чәрчетінен бәрежігістәқа Кырсада себекке фестивалы сағыланмыта. Бүкіндерге ғорны ұлығын нейлектері фестивалға білімненелдер. Декімдер тос қолатын мәсір көйгер технология үшіталлары. Леонид Попов, оны Владимир Александров. Себекке Кырсада Вони друга вон 5 сантиметрів гоктар, юлері сатаболи діллер. Улу соскулатыга баратыга тянгана юллерам ю біттере. Ана дігі бу хағалан біттерене рөвіт. Матеріал қатчылыта администрація бу бі бітте. Тугу матеріалы, оно бігі мода бутты. Юлі қамытыгар. Оскула қолары юрек чағынан күш кеме болалылар. Кенелер сүрінден чөчөер юлетер ұлсалылар. Мас оғықтары ұстаныға үмпығар-чымпығар үйернәділдер. Бүгін оғылыр дәйбір тұтағын, оңыр солылар. Манчары ұйыған дәйбір ұған ұрған жабыр. Та количество ата пака білді бәд. Оны бұл жаға күйілларына. Пака тұғынан оңыр жабыр бәс махана. Тұр бұл маны бәбіт оңыр бұт основны ойын. Үшуталлар. Онына мелкай үләтін оғыларға шкуркатын еген оғылар шкуркалылдар. Аны сайын манчары оңыларға. Анан хүйбе әтті түхінті себекке. Бәрдігістәе кергеті яқтығақ. Ұлыс тоғыс нәхелігін дөні сәргеті бір сомуға болады. Кырсады фестивалі үрдік тәрәхін нәқтік, үйтар бағалақтар. Мехиман Дұскай Мехута айыда нәгәвейтсіна декімді ғорнай. Бегі бұл жастағы сұны мұтетіннік, әтенге болуын кірсіға дерім.